Bankada Fretilin iha Parlamentu Nasionál preokupa ho Diretór Jerál Patrimóniu Estadu, tanba utiliza osan Estadu hodi halo manutensaun ba nia kareta iha patrimóniu Estadu. Diresaun Jerál Patrimóniu de Estadu haruka nia funsionáriu sira bá hasai foto kareta governu sira ne'ebé mak la'o iha Dili laran. Maibé Diresaun Jerál de Estadu nia kareta rasik uza ba almosu, ba asuntus privadus barak, até balu haruka ba tula oan, señora diretora haruka ba tula nia oan, ba funsionáriu sira tula nia, diretora nia oan ba iha liur, ba servi, ba eskola. Ikus liu, señora ministra, iha mós kareta balu ne'ebé mak membru do governu sira hola, ho montante ida ke boot, kareta balu kusta 60 mil, balu por volta de cento e tal mil. I depois, ninia manutensaun la'ós de'it ba kareta sira-ne'e ida-ne'e, ne'e de'it mós iha problema. Patrimóniu de Estadu, temi mak patrimóniu de Estadu, maibé depois kontrata fali kompañia ida mak halo manutensaun kareta.